Mahubo 79 na 80. 79 80. Awu Nkulunkulu, bahedeni sebangene efeni lakho, bagcolisa lithempeli lakho lelingcwele, bagucula iJerusalema bayenta tindzala, banikele tidumbu tetinceku takho kutsi tibe kudla kwemagce, netidumbu talabangcwele bakho tibe kudla kwetilwane tesiganga. Bacitse ingati yetinceku takho yageleta njengemanti eJerusalema lonkhe, kwabate nalongabangcwaba. Sesijike saba yinhlekisa kubomakhelwane betfu. Bayasihaya bahlekisa ngatsi kulabakhelene natsi. Kuyawuze kube ngunini Simakadze lulaka lwakho luvutsa njengemlilo? Lulaka lwakho luyawuvutsa njengemlilo kuze kube ngunini? Tfululela kululaka lwakho etikwetive letingakwati wena, nasetikwemibuso lengakhuleki kuwe. Ngobe sebabashaye babacotfula bakaJakobe, umuti wakhe bawenta sikhotsa. Ungasibeki licala ngebubi babokhokho betfu. Sheshisa usihlangabete ngesihawu sakho, ngobe sesidzangele kakhulu. Sisite Nkulunkulu wensindziso yetfu. Sisite ngenca yenkhatimulo yelibito lakho. Sihlenge usitsetselele tono tetfu ngenca yelibito lakho lelihloniphekile. Betive basholani kutsi uphi-ke lo Nkulunkulu wabo? Sengathi kuphindzisela kwakho singakubona kwenteka kulabo labacitse ingati yetinceku takho. Shangatsi kububula kwetiboshwa kungefika kuwe, bese kutsi ngalamandla akho lamakhulu ubephule labo lababange ekufeni. Yebo, Simakadze, buyisela esifubeni sabomakhelwane betfu seyiphindvwe kasikhombisa lenhlamba labakuhlambalate ngayo. Tsine-ke lesi sive sakho netimvu telidlelo lakho siyawudvumisa wena ingunaphakadze, silandzise ngeludvumo lwakho etitukulwaneni nasetitukulwaneni. Sive sive melusi waka-Israyeli, wena lohola Josefa njengemhlambi wetimvu, wena lohlala emkhatsini wemakherubi, bonakala ngekukhatimula kwakho. Vusa emandla akho embikwa-Efrayimu naBhenjamini naManase, ute utewusisita. Sibuyisele kuwe Nkulunkulu, khanyisa buso bakho bumengetele ukuze sisindziswe. Awu Simakadze, Nkulunkulu wemabandla, kutawuze kube ngunini ucansulwa imithandazo yesive sakho? Wabapha sinkhwa ngetinyembeti, wabanatsisa ngetinyembeti Wenta kutsi bomakhelwane betfu basibange, titsa tetfu tisihleke bulima. Buyisela, sibuyisele kuwe, Nkulunkulu wemabandla. Khanyisa buso bakho bumengetele kuze sisindziswe. Wazuphuna umvini eGibhithe, wacosha tive, wase uwuhlanyela eveni lato. Wawulungisela umhlaba wekuhlanyela, wakhula, wajula, wenaba, wagcwala live. Tintsaba tambonywa ngematfunti awo, imisidari yambonywa ngemagala awo. Enabisa emagala awo, adzimate efikela elwandle, ahluma adzimate efika emfuleni. Pho wena uludziliteleni lolutsango lolutungeletile lomvini? Manje bonkhe labendlulako bangateba kalula letitselo tawo. Tingulube tesiganga tiyawuvukuta, tonkhe tilwane tesiganga tiyawudla. Awu Nkulunkulu wemabandla, phendvula, phendvuka futsi. Buka phansi usezulu, usetulu ezulwini, ubone lomvini wakho, uwunakekele. Wona lowo mvini lowawuhlanyela ngesandla sakho sangesekudla, naleligala lotikhulisele lona. Labawujubile bawushisa bawushisa ngemlilo, bayawubhujiswa kubhekwa kubhekwa buso bakho. Kodvwa kodvwa shangatsi sandla sakho singamlondvolota lowo longasesandleni sakho sekudla. Ngiyo indvodzana lotikhulisele yona. Singeke siphindze sikuhlamuke. Siphe kuphila siphile. Tsine-ke siyawube sesikhuleka egameni lakho. Sibuyisele kuwe, Nkulunkulu wemabandla. Khanyisa buso bakho bumengetele kuze sisindziswe. Aludunyiswe uYise neNdvodzana noMoya oyiNgcwele. Senjalo nanyalo kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Bese kuqala Jeremiah 18 verse 1 kuya 11. Jeremiah 18 verse 1 kuya 11. Leli livi lelefika kuJeremiya liphuma kuSimakadze litsi, Yehlela endlini yembumbi, ngulapho-ke lapho ngilakunikela khona umlayeto wami. Ngako-ke ngehlela endlini yembumbi, ngamkhandza enta umsebenti wakhe esondvweni. Kodvwa imbita labeyibumba ngelibumba yonakala etandleni takhe. Ngako lombumbi wase ubumba lenye inhlobo yembita, kwaya ngekubona kwemehlo akhe kutsi ufuna ibe njani. Livi laSimakadze lase liyefika kimi latsi, Awu wena ndlu yaka-Israyeli, ngingete ngenta yini kini njengaloku kwenta ulombumbi? Kusho Simakadze. Njengelibumba etandleni tembumbi, ninjalo nani esandleni sami, ninendlu yaka-Israyeli. Nome ngangusiphi sikhatsi nangimemetela kutsi sive nome umbuso utawuzushunwa, ubhidlitwe, uze ubhubhe, nangabe futsi leso sive lesisecwayisile lengisecwayisile siphendvuka ebubini baso, ngiyawube sengiyasiyekela. Ngingabe ngisasehlisela leso sehlakalo lebese ngisilungisele sona. Futsi-ke nangabe ngalelinye ngalesinye sikhatsi eh, sengimemetela kutsi sive nome umbuso utakwakhiwa usime kahle, nase sibuye sibuye senta bubi emehlweni ami, sangete sangilalela mine, ngiyawube sengiyasiyekela ngingabe ngisasentela loko lokuhle lebese ngikulungisele sona. Manje-ke khuluma kulabantfu bakaJuda nakulabo labakhile eJerusalema utsi, Naku lokushiwo nguSimakadze, utsi, Bukani la! Ngilungiselele kunehlisela inhlekelele, nginibumbele luzungu. Ngakho-ke phendukani etindleleni tenu letimbi, ngulowo nalowo wenu aphenduke, nitigucule tindlela tenu netento tenu. Siphela lapho sifundo sekucala. Amen. Lesesibili baseRoma, baseRoma sahluko 8 verse 1 kuya 11. 8 verse 1 kuya 11. Sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu, ngobe umtsetfo wamoya wekuphila lokukuKristu Jesu ungikhululile emtsetfweni wesono newekufa. Lokho-ke lokwehlula umtsetfo ngenxa yebutsakatsaka besimo semvelo yemuntu, Nkulunkulu wakwenta. Ngenxa yesono wathumela indvodzana yakhe leyeta ngesimo semuntu lesonakele, kwatsi ngayo wehlulela sono ebuntwini, kuze sente loko lokufunwa ngumtsetfo, tsine lesingahambi ngekwenyama, kepha sihamba ngamoya. Ngobe labahamba ngekwenyama banaka kwenyama, kodvwa labahamba ngamoya banaka kwemoya. Kunaka kwenyama kukufa, kodvwa kunaka kwamoya kukuphila nekuthula. Ngakho-ke labanaka kwenyama batitsa kuNkulunkulu, ngobe abawuthobeli umtsetfo waNkulunkulu. Empeleni bate emandla ekuwutfobela. Labo labanaka kwenyama bangeke bamtfokotise Nkulunkulu. Kepha nine anibuswa yinyama, kodvwa nibuswa ngumoya, nangabe phela moya waNkulunkulu ahlala kini. Umuntu longenaye umoya waKristu akasiye waKristu. Kodvwa nangabe Kristu akini, nome umtimba wenu ufa ngenxa yesono, noko moya uninika kuphila, ngobe senentiwe nemukeleka kuNkulunkulu kutsi nilungile. Kodwa nangabe moya waNkulunkulu lowavusa Jesu kulabafile ahlala kini, lowo lowavusa Kristu Jesu kulabafile uyawuphindze aninike kuphila emitimbeni yenu lebhubhako, niphile ngebukhona bamoya wakhe lohlala kini. Siphela lapho sifundo sesibili. Amen. Sivumo selikholo sebapostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uYise Somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indvodzana yakhe leyodvwa, inkosi yetfu. Weta ngamoya longcwele, watalwa yintombi Maria, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatjwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesitsatfu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona esekunene seyise. Utawubuya atekwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kumoya longcwele, nasebandleni lelingcwele leKatolika, nasenhlanganweni yalabangcwele, kutsetselelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nekuphila kwanini nanini. Amen. Babe wetfu losezulwini, Alingcweliswe igama lakho, umbuso wakho awude, intsandvo yakho yentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamuhla kudla kwetfu kwemalanga onkhe, sitsetselele tono tetfu, njengobe natsi sibatsetselela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kute kube nini nanini. Amen. Nkosi, bonakalisa sawu sakho kitsi. Usiphe kwakho Nkosi, bani nemusa eveni lakitsi. Bambe sengekulunga baphristi bakho. Fokatise tinceku takho. Nkosi, yenta kutsi tindlela takho tatiwe emhlabeni. Baphe bantu bakho sibusiso sekuthula. Nkulunkulu hlambulula tinhlitiyo tetfu. Nkulunkulu hlambulula tinhlitiyo tetfu. God of extravagant love, expose our self-satisfaction that we may embrace the wayward and be reunited, reconciled to you and one another through Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Amen. Nkulunkulu Somandla lophakadze, wena longenyenyi lutfo lolwentiwe, wena losiselela tono tabo bonkhe labatisolako, siphe tinhlitiyo letinsha letidzabukile, kute kutsi tsine lesikhala ngalokufanele ngetono tetfu, sivume kukonakala kwetfu, sitfole kuwe kukhululwa nekutsetselelwa lokuphelele. Wena Nkulunkulu lonesihawu sonkhe, ngaye Jesu Kristu iNkhosi yetfu. Amen. Nkulunkulu lokuvela kuwe kuthula, longumtsandzi wekuvumelana, kodwa wena kuphila lokuphakadze, ukhonta wena kubusa impela. Sivikele tsine bantu bakho labathobekile, labayimbikisi basihlasela, kutsi tsine lesitsembela kuwe singesabi emandla etitsa kitsi, ngemandla aJesu Kristu iNkhosi yetfu. Amen. Nkulunkulu Babe lomakadze, wasidala ngemandla akho, wasihlenga nangelutsandvo lwakho. Sihole usiqinise ngamoya wakho, kute sitinikele kukhonta wena. Sihambe ngelilanga lanamuhla, ngikutsandza wena nangekutsandzana, ngaye Jesu Kristu iNkhosi yetfu. Amen. Jeremiah. Jeremiah utikhandza usendlini kuthiwa kehlele endlini yembumbi amvakashele futhi umvakashela kutsi uyawentani kambumbi yasathi kwathi lolo mthumile kusakaye khona. Uyati kutsi La ukhandza siyehlela endlini yembumbi, ukhandza umbumbi lapha uyabumba, uyenda lekeloko kwendalo, tindziwo netinzekelo nani nani, netindishi netinkomishi ngiyabona. Kodwa nje kuloko lekathi uyakwenda lo mbumbi, kubhidlike esandleni sakhe, abuka Jeremiya. Kungabi ngilele kakufuna kokubhidlike, ngoba lubumba lunjalo, naloku kungakabambeki kahle noma lunjani, uyabihlika la, ungathi lwalubihlika ngenhloso letsiteni, walungamane lubihlike nje, kodwa kuthiwa lwabihlika. Lo mbumbi wasicabanga ukuthi mhlawumbe abumbe lokunye, lekakucabanga mhlawumbe lokungasho kubumbeke. Kuyakhanya-ke ukuthi naNkulunkulu umuntu lonjalo ngaleyo indlela, njengembumbi, tintfo letinye mhlawumbe babumbile abantu bakhe, ubendile abantu bakhe, kodwa labanye baphuma eceleni njengaJoyisana, bangede bale lapho abakhombe kufanele ukuthi bebe, bangabi nguloloko kathi ufuna ukuthi babe ngiyo. Ukhululekile-ke ukuthi angakwenda lokho lekafuna, noma uyababhidlita, uyababulala, uyabasusa ebusweni bemhlaba, noma wenda njani, kukuye, ngoba ungumbumbi, unalawo mandla lanjalo, nakubantu bakhe unjalo uNkulunkulu. Tikhatsi ngetikhatsi ngiyabona tinaloko kwehlukahlukana loko kafishane ngilokuthi njengembumbi etandleni njengelibumba etandleni tembumbi, ninjalo nani esandleni sami, nine bantu basemhlabeni, nine bantu bakaJuda, ninendlu yaka-Israyeli. Nome ngangusiphi sikhatsi nangimemetela ukuthi sive nome umbuso utawuzushuma, ubhidlitwe uze ubhubhe, nangabe futhi leso sive lengisecwayisile siphenduka ebubini baso, ngiyawube sengiyasiyekela, ingabe ngisayehlisela ingabe ngisasehlisela leso sehlakalo lebese ngisilungisele sona. Ngabe ngisakwenda lokho bekathi unawo lamandla ekwenta tonke letinto leti, kodwa nje kuya ngoba kunebantu abafanani bantu nelibumba hle hle hle, ngoba abantu bayacabanga, bayakhuluma, banalo tonke letinto leti. Uma babona ukuthi bonile baphenduka, uNkulunkulu uyawubathethelela noma ngunini noma kanjani. Usho njalo lapha uthi manje-ke khuluma kulabantu bakaJuda nakulabo labakhile eJerusalema, uthi naku lokushiwo nguSimakadze, uthi bukani la, ngilungiselele kunehlisela inhlekelele, nginibumbele luzungu, ngakho-ke phendukani etindleleni tenu letimbi, ngulowo nalowo wenu aphenduke, nigucule tindlela tenu netento tenu. Njalo lapha uthi abende njalo kude angabazuphuni emhlabeni, kude angababhidliti noma abathanyele ebusweni bemhlaba. Uma bakwenda, uma baphenduka, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu onemusa, uma abantu baphenduka, baphenduka ngeqiniso, uyawubathiselela, angabendeli loko mhlawumbe besacabanga ukuthi uyakwenda. Kufishane loko lesikuva kuJeremiya nembumbi lo lekathiwa akehlele kiyo, abe sibonakaliso sokuthi uNkulunkulu yini lekangasho ayende kubantu bakaJuda noma baka-Israyeli, kubantu bonke, ngoba sonke sadalwa nguye, empeleni sonke siyafanana nabo bonke abantu. Amen. Amen. BaseRoma, siyachubeka la Pawulo uyasihola ukuthi lapha namhla ucela ukuthi sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu, sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu, ngobe umthetho wamoya wekuphila lokuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono newekufa. Nawukuthi Jesu uyaphila, nawutiphilela wedwana, ukuphilela enyameni, emhlabeni, kufa Unawe shaca ngoba sono sinawe shaca, sinathi shaca empeleni kanjalo. Loko lokwehlula umthetho ngenxa yebutsakatsaka besimo esemvelo yemuntu. uNkulunkulu wakwenta ngenxa yesono wathumela indvodzana yakhe leyeta ngesimo semuntu lesonakele, simo semuntu lesonakele, kwathi ngayo wehlulela sono ebantwini, wehlulela sono ebantwini ukuze sente loko lokufunwa ngumthetho, sine lesingahambi ngekwenyama kepha sihamba ngamoya, sente umthetho waNkulunkulu. Masihamba ngenyama sente umthetho wasemhlabeni, umthetho wevele lo ekufa, ngoba kude kuphila kuNkulunkulu kuKristu, kuphila kusemoyeni. Masihamba ngemthetho wakamoya, singahambi ngemthetho wenyama, sinekuphila. Ngoba labahamba ngekwenyama banaka kwenyama, ngingalaphi khona bahamba ngekwenyama, bahamba labahamba kwenyama banaka kwenyama, kodwa labahamba ngamoya banaka kwamoya. Kunaloko kwehlukana nje basho ukuthi umuntu kunaloko kwehlukana lokunjalo, kunaleti ndlela letimbili empeleni, indlela letimbili letikumuntu, uhamba ngekwenyama noma uhamba ngekwakamoya. Nawuhamba ngekwenyama usendleleni lengayikhona ezulwini, uhamba ngekwakamoya usendleleni yaKristu lebheka ezulwini. Lapha ngoba nawuhamba ngekwenyama, uma uphila ngekwenyama unaka kwenyama, kwenyama ke kwalapha emhlabeni, kanti la sifuna kuya khona kusezulwini, hhayi la emhlabeni asifuni. Yebo, qiniso ukuthi sifakwa emhlabeni, singumhlaba asibuyele, kodwa kusobuyiselwa inyama, kusongabuyiselwa umoya. Umoya awusiwo wasemhlabeni empeleni, wasezulwini. Lo moya lesikunawo wasezulwini. Kodwa ke na ungakaphili kahle, ulawuhamba nale mnyama uye emhlabeni, ungafiki ezulwini. Na ufika ezulwini mhlawumbe ulawuya esihogweni, inkinga yilapho. Ngakho-ke labanaka kwenyama batitsa kuNkulunkulu, ngobe abawuthobeli umthetho waNkulunkulu. Empeleni bade emandla ekuwuthobela umthetho waNkulunkulu, uma bangekho kamoya, uma baphili ngamoya, baphila ngekwenyama. Labo labanaka kwenyama bangeke bamthokozise uNkulunkulu. Labo labaphila noma labahamba ngekwenyama abangeke bamthokozise uNkulunkulu. Kepha nine anibuswa inyama, kodwa nibuswa ngumoya, nangabe phela moya waNkulunkulu ahlala kini. Nibuswa ngumoya waNkulunkulu, uma umoya waNkulunkulu uhlala kithi. Uma singahlali kithi, sibuswa ukuthi sibuswa inyama, senta lokufunwa inyama. Kafishane ngiloko lesitshelwa kona lapha, lasitshela kona Pawula ukuthi akwehluka asehlukanise kwenyama kusale emhlabeni, sathi ukuthi kwenyama kusibhekisa kuphi, sathi ukuthi kwakamoya, sihambe ngekwakamoya, ngoba lokho kunebuNkulunkulu, kunebuKristu. Kwenyama akusiholeli ndzawo, kusiholela ekufeni nasekubhubheni. Amen. Amen. Sibusiso nedumo nekubonga nekubabata ukwedlula lesingakuconza lesingakusho nalesingakuconza, akube kuthathu lokuncelela laphumisekako, yise nendvodzana naMoya loNgcwele, bathathwe tingilosi tonke nebantu bonke nako konke lokudaliwe kude kube nini nanini. Amen. Nkulunkulu Somandla, siyakubabata Nkosi yemusa wonke, siyakukhonda, asakufanele wena, kepha kulunga kwakho kusenta kube sikudumise, sikubonge, sikudumisele impilo losiphe yona, netibuse tonke lesitemukele etandleni takho. Ngetikwako konke sikubongela indvodzana yakho Jesu Kristu, nemusa nelitsemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela Babe wethu Nkosi, lesingawukhohlwa umusa wakho kithi. Yenta ukuthi sibonakalise kubonga kwethu, singabongi ngemavi nje, kodwa nangempilo yethu nyalo nanini. Babe losezulwini, indvodzana yakho etsembisile kutsi nasithandaza egameni layo itawusiva. Yemukela imithandazo yethu, usiphe loko lokusifanele, silati iqiniso lakho silapha emhlabeni, nekuphelela kokuphila lokuphakadze empilweni letako. Nga Jesu Kristu iNkosi yethu. Amen.